Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, дийцина, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Ийман 80 ца кхоччуш я 70 ца кхоччуш дакъа ду. Царех уггаре дезаниг АллахӀ воцург кхин бакъ волу Дела вац алар ду, уггар лахарниг новкъара хӀума дӀаяккхар ду. Эхь хетар а ийманах цхьа дакъа ду». متفق عليه.